¿Te ha pasado que te despiertas con la mandíbula cansada y con dolor de cabeza, como si hubieras trabajado toda la noche? Eso puede ser bruxismo. Es como tener el pie en el acelerador todo el tiempo. Y aunque no te des cuenta, el desgaste es inevitable. El estrés y la ansiedad son las principales causas. Y con el tiempo puede generar desgaste dental, sensibilidad y molestias en la mandíbula. Pero tranquilo, tiene solución. Una férula de descarga, aprender a manejar el estrés y controles odontológicos. No dejes que algo silencioso dañe tu sonrisa. Cuídala incluso mientras duermes. Sonríe y confía con Bio.